Umilowane w Chryście Panu, braty i siostry, уже idzie padrychtowka do uroczystego świadkowania Bożego Narodzenia, kiedy увесь świat doświadczony pandemią, szmat naszych bliskich przeżywają cierpienie i poczucie niepełności, do nas dochodzić z Bazyliki Narodzenia w Betlejemie maleńkie polumia nadziei, jak światło służenia. Devizem cioletniej akcji dzielenia betlejemskim ogniem zjawiają mianowite słowy światło służenia. My chcemy zobaczyć u nowonarodzonym Jezusie Syna Człowieczego, jaki przyszedł nie dla tego, aby Jemu służyli, ale aby służyć. Тому сьогодні разом з цим світлом ми хочемо занести теплиню Єзусового полум'я у наші доми, костьоли, каплиці, на місце нашої праці, щоб воно освітляло помешкання, у яких ми живемо, молимося і працюємо, але найперше у чоловіче серце, готовые до принятия Иисуса и Его любови. Несучи światło z Betlejema u tym godzie, da pomożemy sobie innym перемогти poczucie nieupełnioności, a tak samo przyczyny strachu, jaki robić ludzi zakrytymi. Niechaj to maleńkie światło, znak, że Pan blisko, zapełnić czas czekania narodzenia Boga, jaki wyleczyć, obnowić i umacuje człowiectwo, jakie pragnie sprawiedliwego zbawienia. Niechaj ta nadzieja, jaka pochodzi z betlejemskiego światła miru, będzie naszej nadzieją i da pomoże nam kroczyć ścieżkami życia.